Saluhut perhalado HKBP Bonanginda pasahaton hata parhorason ma dihamu amanginang remaja na posobulung namandohoti ibadah di gerejaon. Horas ma dihamu amang inang parhalado nami. Saluhut ruas nihuria ni tuhatan waeng sahat mahita tu ari pentakosta paduahon ima pesta lasni roha dihita makalason haroro nito di perbadia tu portibion ima pangundiani alani saluhut perhalado jumulo pasahaton selamat hari pentakosta madihamu. Selamat hari pentakosta matutu dihamu amang inang parhalado nami. Nang di bagasan daging be tuhatai marsaor dohon hita alai tung di bagasan tondi nama. Alani siana satondita taparade marohata laho marsaur dohot tuhata tapuji ma tuhata marhite buku ede nomor 102 ayat sada sahatu ayat tolu oton di perbadiai bongoti. Mar hite-hite goar ni de bata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadiana tuma palangi dohot tanoon. Amen. Sian sion situan ni hinadenggan marsinondang debata, say narodo debata jaladang tagamon hohom ibana, ay songonon didok Jehovah, usehonok kumaik tu akka na mauas dohot akka sungai tu na mahiyang, usehonok kumatututon diku tu pinoparmunan waing, jala pasupasukku tu pinoparmu sogot, Jehovah do debata, jala ibana manondangi hita, tambaton hamuma akka pilihan pestai, sahat ro di akka tanduk nilanggatan. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok hami mauliati tuho sian nasa rohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi, say suru matondim perbadia tu rohanami, asa tunghu parhatopot hami ho, hangoluan nami, say lohot tuho mahami marhite-hite haporsiaon nasitong, jala asa totong huhalason hami pasangapon goarmu, natar puji ro di saliling-liling na. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di bornginon imasian konfesi HKBP Bindusada
B. Tolu. Debata ton di perbadia ima hapataran ni debata marhite tondina di bagasan hadirion hasitolu sadaon na mangula do debata ton di perbadia rap doho debata ama nang debata anak sian saleleng ni leleng na rodi saleleng leleng na ton di ni debata do na mga ramonti manuturi manuri rangi sude jolma dohot pahoton uhum hatigoran na adong dia sianganon ibana do pasahaton hata nang pangukapon nang sian debata tu akka panurirang ton di perbadia do na manguduti ulaon ni Jesus Kristus di portibion laho manjou papungupunguhon pasadahon parsaoran oikumene koinonia pahehe panidangion marturia dohot pakobasion diakonia huhut pabadioahon huriai marhite barita nauli ton di perbadia dona mangajari portibion taringot tu dosa hatigoran dohot uhum ibana do manohapon haluaon ni naporseai mambahen hamubaon ni roha patiurhon paimbaruhon hadirion manogunogu tu hasitongan mangajari pasangapon debata huhut paradehon sinjata partodion ni naporseai marhite podaon tau dolhon do holan sada do ton di nabadia ima ton di perbadiai ibana do mambahen marparbue barita nauli nang pajongjong huriai di portibion mangula do ton di perbadia sian hadirion soalani uaso ni jolma ibana do haroroan ni nasa ulaon na balga haholongan na pasangapon debata situlahon do poda na mandok dos doton di perbadia dot akaton di naasingi di portibion laos tatulak do nasa hataridaan nina tondi-tondion manang peisian ulaon pajagahon usaha kesadaran jolma manang natubu sosian panagamanna suang songoni nang poda na mandok naso porlube marubat molodung ginohan ni tondi perbadia tatulak do nang perhataan sileban naso niatusan ni jolma nagabe bosir ni hao gaoron ni punguan ni akana porsea sude ulau na balga naso pasangapon debata dang sian tondi perbadiai dang ulau na balga haholongan suhat-suhat ni haporseaon alani i situlahon doi ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na humbarto patikmi amin. Sai
roti madosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami dorikot doa sini roham disalut hami halak perdosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadiai. Songon biru-biru nalilu. Sayu nang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomon roham hamatean ni akka perdosa. Alai hamu baon ni rohado lomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masa luhut hagedihon nami dohot pangalosyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami marhite-hite panindangion dot hagogoon niton di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni na hundul di siamun ni habangsa ni hatong ngamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na aka nasandok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana totong asa ditangihon na sida hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
hatani debata turpuk epistel sadarion imanatar surat di 2 Korin 5 ayat 1 ayat 5 tajahama margati sore. Ayondo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nasian tanoon adong madihami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian salileng-lileng na di banua gijangi. Ay salileng di son marhui duhami huhud masihol na harus salukunon inganan nami nasian banua gijangi. Ay datung songon na marsay marahami tardapot disi tung marabit do. Ay taanggan di parlape-lapeak nami ngarhoi dohami jala sorat ala dipangi dorohanami naing unang ma ditanggan di sian hami dilapison manian asa dibodut tang mengulani kamangke. Alai napatauhon hami tusi debata doi dung jolo dilehon tu hami tondi i patu jolo nai imasahatna martua do akan atu mangion hatani debata jalano peopsa. Amin. Tindakon maha porsiaw tai songon nahina tindakon idong atas porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsia ibatan Jehovah ido ama pargogona satu dosa ido tano au porsia Yesus nagabe-gabean santon di perbadia andorang sohabuga ido tuhata na tubona bernit di pangulan ni selatus na mata terpajar ibana dihau pinar silang na tua do na bolak mengulu di are petulu Persea
Tuni perbadia jaladong sadahuria nabadia huria topan Kristen akan abadia do dia sani dosa do dia tai namandok mula mangulu sogo daging nalak nong mate do dia nguluan nasora sudah amin. Tapuji matu hatta marhite punguan kor ina Debora diuduti ma kor agape.
Sunggul-sunggul. Huria nani haolongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangion mas sunggul-sunggul ni huriata di bagasa sadarion. Naparjulu pesta paduahon parningotan di hasa saur nito di porbadia. Di hari sadarion ima pesta paduahon parningotan di hasa saur nito di porbadia manang Pentakosta paduahon. Na paduahon mangapuli di patupa huriata do acara pangapulion tu keluarga amang silain boru pangaribuan masuk wik Nasaret di hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 masuk pukul 10 sia 30 nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok PD1 nomor 1 RT 006 026 Bonang sialanong jumulu marujungolu natoras bawa ni amang silain ditiki naung salpui setu hatta mana mangapuli sude keluarga na tinggal honi naung jumolo modingi na patuluhon pertanyaan wik di hari Rabu tanggal 22 Mei 2024 masuk pukul 20 di Patupa Huriata ma pertanyaan di wik na perjulu di wik Judea di bagas ni keluarga Nyonya SPH Huta Galung Boru Huta Barat nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok RL Bonang napaduahon di wik Bethlehem di bagas ni keluarga Situa Ernenggolan Boru Sirait nama ringanan di perumahan Legok Indah Blok B Saplopat nomor 22 RT 03 RW 11 Legok di pangido tu sude ruas ni huriata terlumo bina adong di wik nabe asariyama madohoti pertanyaan napapaton rapot seksi remaja dohot naposobulung di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 masuk pukul 15 maringanan di gereja di Patupa Huriata do rapot remaja dohot naposobulung sinusohon ma tu sude remaja dohot naposobulung asaradi madohoti parrapotoni songonima sunggul-sunggul ni huriata di batama nama masu-masu tapuji matuhata parhite kor ina Kamis.
Puji matuhata sian buku ede nomor 107 ayat sada do uduna oton di perbadiai uhut papungu pelean sada A do sada B. Martangi yang mahita gohi jala parbadiai maale Tuhan roha pikiran nang to dinami di bagasa todim naposom dinalaho patu begehon hatam asiro hampar sahalai jala parbisuhi asa toktong di bagasan bisuk nasiako dinalaho patariason hatam nabadion ganuk hamina naing tumangi hodoh majalosa asiro hamale Tuhan lehoto di habisuhon marhitehoni mangatusi hami dinalaho makanguluho katamon di bagasan Kristus Yesus martangia kami amen. Dihamu amanami inanami dongan saha porsion di bagasan Kristus Yesus hatani debata di parsaurata tikion ima pentakosta na paduahon pesta perningotan hasasaur nito di perbadia tarsurat mai di buku Opat Musa 27 ayat 10 saha 27 Opat Musa 27 ayat 10 saha 27 tajahama margati sorin dungiro musehatani Jehovah tu si Musa arahom mabahe dongam musi Joshua anak ni Sinun sahalak naung marulito di tu bagasan rohana jala apehon ma tanganmu tu ibana Demi kajongjong maubana dan peluman Eleazar doho di adopan ni sandok kuriai jala lehon pareta tu adopan ni nahkan sidai ikon lehonom muhuhut sian sahalam tu ibana asa sadok huria ni halak Israel tu mangihon ibana Dungi jak kunjongjong ibana di adopan ni Eleazar asa ibana manukun Jehovah taringo tu ibana
marhite-hite uhum ni urin di hadapan ni Jehovah. Ikon marguru tu yuhatana nasidat dohot masuk ibana tahero di sude halak Israel rab dohot sandok kuriai. Dungi di bahen si Musa ma songon natinonahon ni Jehovah tu ibana diarahom masih Joshua. Jala di pajongjong ibana di hadapan ni Malim Eleazar dohok di hadapan ni Sadok Huriai rapi tadi ayat 20 tolu. Laos di pehon matanganna tu ibana jala ditonai ibana hobar tu napinabuan ni Jehovah marhite sian si Musa. Ima sahat ni hatani debata. Selamat Pentakosta ma dihita saluhutna. Muliate mata pasahat tutu hatta di asini rohana tu hita amang dohotinang bohi hita pajupang bohi di parsaoran pesta parningotan hasasaor nito di porbadia na paduahon di bornginon. Jala muliate do sia kami parhalado hu pasahat hami tuhamu amanginang ruas ni huria na makarikoton parpunguanon marhite haroromuna baik melalui punguan kor dohot ruas ni huria naro dinalaho tumangihon hata ni tu hata molo huparohao kami sianon molo siano wik hubilangi hami utorok mawik Nazaret naroon jala no ngotik wik Bethlehem ma dohot wik Efrata do Jerusalem be Judea ma nomor 2 dangalana wik Judea au ale juara 2 dope Judea. Jadi unang magabe morulas ni rohata molotuk petorop sopiga hita naroon alana molohu padomu hami tu pesta parningotan ari haiheon manang Paskah utoro dope hita naro ditiki Paskah daripada sonari. Anggi itu tanggal 26 nianan non ima parningotan pesta paduaho di hatu tubuh ni Tuhan Yesus bau torok matong sian pesta hasasaor nito di perbadiana paduahonon. Marlas ni roha mahita jala marsanga matuhatta di parsauraton. Amanami inanami dongan saha porsiaon pesta hasasaor nito di porbadia tutu pesta nabalgado. Ido bahenna 2 hali ta pestahon marhite parsauran. 2 hali tatangiho jala tajalo hata nitu hatta. Di pesta na parjolo na tuari nunga di suaraho tuhita ima huaso nito dii boy pasadahon. Kuasa Roh Kudus itu bisa mempersatukan. Secara ringkas hasadao dia dona boy niulan itu di perbadia ima tarida sian bisuk na pinasaha ne debatatu si Joseph boy ibana gabe dipasangap diluat nasotinad dan ibana marhite raja Parao ima raja Parao ima raja ni Mesir. Jadi gabe boy marsada, boy marsaor, suang songoni donang, hasadao nito di porbadia tuhita halak Kristen Batak. Molodang alani hasadao nito di marasing bedo hita. Tak sapungua kita kamang dohotinang, asing do margata, asing do harorot tasian luat, jala asing bedo mungkin latar belakang ta. Alai marhite hasadao nito di padomu mahita tu parsauran ima di parsauran halak Kristen nama rojahan tu hadirion ni Kristus Yesus. Diuduti mamusia di bornginon hata ni debata nama suara hotuhita di pesta paduahonon. Naung marulito di lau manguluhon dipenuhi roh Allah untuk memimpin. Naung marulito di lau manguluhon. Natuari tabege huaso nito di porbadia boy pasadahon. Sonari di suara hotuhita orang yang dipenuhi roh Allah dia akan memimpin. Kepemimpinan orang yang dipenuhi oleh roh Allah. Seperti itu kira-kira. Pemimpin yang dimaksud di sini seperti yang sudah kita baca adalah Yosua yang menggantikan kepemimpinan Musa. Ketika Musa kurang lebih 40 tahun memimpin umat Israel, mulai dari keluarnya mereka dari tanah Mesir, hampir sampai ke tanah perjanjian yaitu tanah Kanaan.
Tetapi menjelang sampainya mereka di tanah perjanjian itu, ternyata Musa melakukan kesalahan di sekitar daerah Meriba. Marungut-ungut akka halak Israel mengidoaek alani biasa mahuroai hajol maon daktar bege bana be ungut-ungut nai dang disuruh debata dope diatuki bana tongkat nai tu batu nu ngapitor di toko koni mana tongkat nai tu batu gabe keluar mata air. Jadi di lausi ibana patik ni debata. Ubahnya kamang doho tinang di dok debata matu ibana. Dang sahat to Musa tu tano Kanaani. Alaya dong mamuse na manggeti hoko manguluhon halak Israel sahat tu tano Kanaani. Alay ipa dileho debatado kesempatan tu ibana. Mernidah hinauli ni tano Kanaani. Disuruh debata may ibana nakok tu sada gunung namargoar gunung Abarim. Matano Kanaani bisoma. Jalanu nga diingani halak akamang do tinang. Nga godang akahala na mangingani na tinggal di tano Kanaani. Dungi disuku si Musa mamuse. Siapa yang menjadi pengganti? Allah sendiri yang memilih. Allah sendiri yang menentukan siapa yang menggantikan Musa sebelum dia meninggal. Allah berpesan, inilah yang menjadi khotbah kita. Pilihlah yang namanya Yosua bin Nun. Siapakah Yosua ini? Sasitongna si Joshua on nung adong di tonga-tonga ni perdalanan ni halak Israel na niuluhon ni si Musa. Tarida may rupani melutajaha di buku Tolu Musa manang bilangan 13 ayat 8. Yosua ini awalnya namanya adalah Hosea bin Nun. Dia sudah ambil bagian dengan kepemimpinan Musa. Ketika Musa pemimpin umat Israel ini, Musa sudah pernah menyuruh Yosua ini melawan bangsa Amalek. Sudah pernah disuruhnya Musa ini memimpin melawan bangsa Amalek, bangsa yang sangat besar. Dan ketika Yosua ikut serta di dalam peperangan melawan bangsa Amalek, banyak orang yang takut. Kita tidak akan mungkin bisa menang karena orang Amalek itu sangat besar jumlahnya. Tetapi apa kata Yosua? Tidak perlu takut. Sekalipun jumlah mereka demikian banyaknya seperti raksasa, kita ada yang menyertai, yaitu Tuhan Allah yang lebih besar kuasanya. Jadi tidak usah takut. Puji Tuhan, ketika orang Amalek menyerang orang Israel lah yang menang. Karena ada Allah Israel yang menyertai Yosua dan teman-temannya di dalam peperangan itu. Digantilah nama Hosea menjadi Yosua bin Nun, yang artinya Allah menyelamatkan atau Allah membebaskan. Kemudian selanjutnya Yosua ini juga sudah pernah bersama Kaleb mengintai tanah Kanaan. Mereka sudah pernah mengintai sekitar daerah tanah Kanaan. Di sekitar daerah tanah Kanaan ini sudah banyak orang yang tinggal. Yosua juga tidak takut, Kaleb juga tidak takut. Mereka tetap bisa dan merasa siap untuk tetap melihat sekitar daripada tanah Kanaan. Mereka tidak takut. Maka dari itulah Musa sudah mengenal siapa Yosua ini, karena dia sudah pernah ada bersama dengan Musa di dalam kepemimpinannya. Lalu Allah berkata, cara pengurapan yang harus kamu lakukan Musa kepada Yosua adalah hadapkanlah dia kepada Imam Eleazar. Siapakah Imam Eleazar? Anak dari Harun. Allah takas dorupani di tonaho debata sisa 22 marga anak ni si Jakobi sian keturunan Lewi maimana nagabe imam. Molo si Joshua naking sian suku Efraim maibana. Jadi dangadong rupani terjadi di peparan ni si Jakobon na 12 margaon merebut untuk menjadi pemimpin. Kita lihat Yosua dari suku Efraim lah yang terpilih menjadi pengganti Musa. Ketika Musa mendengarkan perintah Allah, Musa harus membawa Yosua ini ke hadapan Imam Eleazar. Imam Eleazar adalah anak Harun. Apa tugas imam besar? Tugas imam besar adalah harus ikut serta di dalam proses pelantikan atau pengurapan kepemimpinan orang Israel. Seorang imam besar, dia menggunakan sebuah jubah. Di jubahnya ini ada permata sejumlah 12 permata, 12 keping. Jadi yang 12 permata ini melambangkan suku Israel.
anak-anak Yakub tadi. Dan di samping kiri kanan itu ada Puri dan Urim. Nah, fungsi dari Puri dan Urim ini adalah untuk membuktikan apakah Allah berkehendak nantinya ketika ada pemilihan. Inilah yang dikatakan oleh Allah. Bawalah Musa si Yosua itu, perhadapkan kepada Imam Eleazar dan tunjukkanlah Purim itu. Jika Purim itu menyala, berarti Allah berkehendak kepada Musa. Tabereng makamang dohotinang di ayat 22, ketika Musa membawa Yosua ke hadapan Imam Eleazar, Purim itu menyala. Berarti Allah berkehendak kepada Yosua. Kemudian Musa mengurapi Yosua. Allah mengatakan, ikol lehonom muhuhut sian sahalam tuibana, asa sadok hurian halak Israel tumangihon ibana. Dan berilah dia sebagian dari kewibawaanmu, supaya segenap umat Israel mendengarkan dia. Dia pehon si Musa matangan natu si Joshua, pasahaton asaibana mamusena manguduti ima kepemimpinan ni si Musa manguluhon halak Israel. Kita baca nanti di kitab Yosua, Yosua bisa memimpin dan banyak juga tantangan kepada dia ketika akan memasuki tanah Kanaan. Bapak Ibu Saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, demikianlah terjadinya sejarah dari pergantian Musa kepada Yosua. Dan apa yang bisa kita dapat, pengajaran apa yang bisa kita peroleh di Minggu Pentakosta yang kedua ini. Melalui topik minggu dikatakan dipenuhi roh Allah untuk memimpin. Musa dipenuhi roh Allah, Yosua juga dipenuhi roh Allah. Melalui roh Allah, maka Musa mengurapi Yosua. Dia menjadi seorang pemimpin yang diurapi oleh hambanya Musa dan juga Imam Eliezer. Pengurapan itu juga sudah kita terima Bapak Ibu. Setiap kita ini sudah diurapi. Alanido ubahenna didok hasa saur nitodi perbadia. Saur dro jalan maringanan diganuk hita akan nama jakon ibana imatodi perbadiai. Tajakon jala tahanguluhon mai aka ulau nitodi asa tarida nong saur todini debata tuhita. Bohado tutu hadirionnya kahalakna porsiai di pasok bubutido. Allah tidak akan pernah membiarkan. Ketika Musa dikatakan kamu akan sonari nama memimpin orang Israel, Allah yang memilih siapa yang menjadi penggantinya. Dan tidak ada orang yang ribut atau yang kacau di dalam pemilihan itu, tidak ada. Demikian juga dengan ketika Tuhan Yesus naik ke surga, apa yang dijanjikannya? Maka kamu tidak akan kubiarkan yatim piatu atau sendirian. Kepadamu akan kuberikan roh penghibur atau penolong. Itulah yang dijanjikan oleh Kristus kepada kita ketika dia naik ke surga. Roh penghibur dan penolong itu sekarang sudah diberikan kepada kita. Dunia ini masih tempat kita. Dunia ini masih tempat orang-orang percaya. Lalu bagaimana kehidupan orang percaya itu memimpin dirinya sendiri di dalam kehidupan yang beriman. Memimpin diri sendiri. Memimpin diri sendiri di dalam kehidupan yang dipenuhi oleh roh. Memimpin orang lain di dalam karakter yang dipenuhi oleh roh. Memimpin diri sendiri dan juga memimpin orang lain. Hendaknya suara roh itu terdengar melalui sikap dan juga kesempatan jika diberikan Tuhan kepada kita sebuah jabatan untuk memimpin orang banyak. Akankah orang-orang percaya itu menjadi tercela atau bercacat? Sekalipun sudah dijanjikan roh penghibur itu ada. Paulus seorang pemimpin bapak rohani. Dia juga mengalami pergumulan ketika melayani di Korintus. Banyak orang-orang yang pintar di sana. Orang-orang yang sanggup berdebat dengan dia memakai logikanya mengenal Tuhan. Tetapi apa yang dikatakan oleh Paulus tentang semuanya itu sudah terlebih dahulu aku memahami itu. Karena sebelum aku terpilih menjadi pemberita Injil, aku juga adalah seorang yang benci dan tidak menyukai tentang berita Mesias atau kebangkitan. Paulus adalah orang yang tidak menyukai, bahkan membunuh orang pengikut Kristus pada zaman itu. Dia benar-benar menunjukkan dirinya berani berdebat dengan orang-orang Korintus yang memakai logika dan pemahamannya. Dan dia juga bergumul di dalam pelayanannya itu seolah-olah dia sudah mati, tetapi tubuhnya hidup. Hidup bahenna di dokoni mana?
Ay molo nunga tanggal parlape-lapean inian, nunga di hasi holi ibana, ima inganan na sonangi. Jadi seolah-olah dia sudah terbawa kepada pengharapan yang tidak ada lagi. Tetapi dia selalu menguatkan dirinya sendiri. Pelayanan ini, pekabaran Injil ini tidaklah mudah. Tetapi ada satu pengharapan yang nyata nih Nebana. Saya tidak akan pernah berhenti di dalam pelayanan pekabaran Injil ini. Karena yang memimpin pelayanan pekabaran Injil ini bukanlah aku sendiri, tetapi Roh Tuhan. Roh Tuhanlah yang memimpin perjalanan penginjilan yang dilakukan oleh Paulus. Demikianlah kiranya kita juga dipakai Tuhan untuk mengabarkan Injil, memimpin orang banyak, menceritakan tentang kisah dan kasih Tuhan kepada umat manusia kita yang berdosa ini. Saur matod dini debata tuganuk todita. Amen. Martangiang mahita. Nunga hujalo hami ale Tuhan hatam na badion. Ima dina pinilitmu na posom si Joshua. Manggatihon na posom si Musa dinalaho manguluhon halak Israel. Todimido tutu ale Tuhan nong takas manada dohot mamilit ise do si pakyomu dinalaho manguluhon ima bangso na hinaholongan ni rohami. Takas do itu Tuhan tarida dina pinilitmu na posom si Joshua di parbohali hodo marhite si Musa do na posom ima imam Eliazar. Ale Tuhan marhite na masayhu hati dako kami ma dang dipasobuho gabe dang adong uluan ni akka halak na mangihutoko toktong do ditongoso ale Tuhan halak na boy manguluhon di bagasan biar midaho. Ido nahu hati dako kami di pesta parningotan hasa saur ni todim todi perbadia saur matodimi tuhami ale Tuhan ganup hami nong maruli todi boy mahami manguluhon ima diri nami sadiri marparange nahobar tulomo ni roham jala diganup hami na naung pinilitmu boy manguluhon ganup aka naubalga bilangan na ajari hami ale Tuhan asa di bagasan serep ni roha dohot hatawon ng patas ni roha hami dinalaho manguluhoni saluhutna ay hodo tutu ale Tuhan na mamilit dohot na manodo hami jala tu hodo muse hami mangalu-alu diganup akahahurangan nami parbohali jala pasikop hami ganup ale Tuhan molo huingot hami do tutu molo tuk pegirgir toddi galedo yang godaging alay hujako kami matod di misaur tutod di nami molo ditiki gale daging nami ale Tuhan tung lehot tuhami tod di pangaraja yod diri asa marhite tod di pangaraja yod diri adong di hami pangatusion dinalaho mamilit dohot mangulahon ulahon na sitongi jala pasidikon aka ulahon na jati gabebadia maparange nami hobar tulomoni roham ditatapo do ale Tuhan sia karajaumi parsauran nami di Bornginon torop sopi garuas ni huriam naromar pungu tu bagas coromon alay unang gabe morulas ni rohanami dinahu puji hami ho marhite ede pujian marsangap maguarmi nang hatam no kutangi ho kami ale Tuhan marurat marparbue mai di hami ganup mangido jala mangelek do hami tuho tua kadongan nami ruas ni huriam naso parsidohot di parsauranon todim matutu napataruho katam na badion tutodin nasida anggia dohot nasida ale Tuhan taruli di hatam na badion molo tungpe dang rappa minuaing marsaur di bagas coromon porsea do hami disi jalahu pasahat hami ma perdalanan ni huriamon marhite pakobasion ni parhalado ni huriam dohot ruas ni huriam di dia penasida maringana dohot mangula asa toktong matodimi na mangaramoti di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amen. Tapasahat mapeliat tanapaduahon tapuji tuhata sian buku de nomor 463 ayat sada dohot udutna pasu-pasum tongosonmu.
piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banu agijang. Hodo harorwan ni saluhut si leon na denggan dot na soli basa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Saya jalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarno, saya roh maharajono, saya saut malomoni roham di banua tongon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongolua siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita.
Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaur honma damena tuto ditabe. Jadi rimah hita jongjong mulia tema tapasaha tutu hata ala asido tolong ni rohana madongani dok mangaramoti parsaurata di Boronginon di pesta hasa saur nito di perbadian apa duahon saur matutu to di nitu hata tu ganuk to dita jalan marlas ni roha mahita mulak sian bagas joro ni itu hata sian hami parhala do pasahaton. Selamat Pentakosta madihita saluhutna. Selamat Pentakosta. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas Horas. di patu pahuria do snack ringan. Jadi unang piter mulak kita ada kamang dohotinang. Kopi teh dohot lapet.